Na batabetikero kendenga onye constituency nere gosumba Dr. Kengo Fred Matiang'i neli Nyaribari chache asenge nje binte bibe ebingi bigokorekano eke mukyabo no kana chibesa kiolela magendero taiyo kama onyoranga obuchai bokorekana koruwa bonne sana bono kero tongia shangiti talengi igoro mono speed njalengo nguru nchalengo okengo nyamba no berora kinyinturamora bono kero birundu achite na ete Matiang'i omoe just weke mind for the first time Matiang'i asoka on openly ate abantonga omumuroyo mominyoki mnoga sino ko minyoki zaidi jana bono lene ntitu kone mungwano yuga boniga lile na mubuli mwambira ngai kwagenda kaga ndinga ali break for the next number of months bono kirali break njenga irango mungwano imbo yali ni familia ya bara enjoy rende nga obere siasa mono onchukananire bono tiganera renjo ni familia kani siasa ga sini chini ya maji nse ya maji punkunyu inki na kore video ya lero inga pake kirali break naga sino kumena Matiang'i como consult como report como rokina kiamanganali como teina kiko bagana ga ekikego konya sana ko make sure nga mistake tejo asinyalibali chache to go fix nyalibali chache to fix rugusi njina bade because when chibesa ari no chuchu be kumono onye ne bintebe ano bya kolekanira mono ngora badabingende ngora badabinga keroko genda sauti mugirango nabo kumanyo mujumbe naro ule serikali koko genda kitu chache note nabo kumanya mujumbe naro ule serikali lakini koko cha nyalibali chache umujumbe na serikali lakini to kumanya na kataki na ule serikali bono this time round getoko nyoranga birundu naga sene consult Matiang'i omotevinga igana ga erega na kitoko gendo chia igego tomwe sana unabagusi second mungono birundu na somete konyoro mundo soma nyalibali chache ndo kiamana sana yakoroyo robo niga ndoma itimanga na academics mono lakini geto watu mundo somete weruete kokole gazi that's okay egendo kindi kiengelinga omungwano birundu nali in touch na Jubilee tanyeti kiti kando ngake mukakati abanga bono njine candidate yane ndeta kwa yoni tigana Jubilee ka kwa yoni akoyoni na Jubilee akoyoni oni na Matiang'i that is important because kusina bento ko bayigo Matiang'i tago irekere chinga kyocho kusinga ne campaign ya gocha nkale sana mwaroche Matiang'i nyalibali chache tali asenge nchange tekore nyalibali chache tali asenge nchawo bwato kana nyalibali chache asenge ncho birundu aro kele Matiang'i aro chokora birundu okorera chi constituency echi mokora Matiang'i akona liyo chinyinge chiabo okonyaranga mbara fix mana taraba buye bado liyo kiketendiro but bono gikwaro renga Matiang'i taliko gari nyalibali chache that means nale metenge gasina kateki nega say no ikobono nenge tukiamana sana utora birundu on board continue with that spirit yakora ntubu at time chuko chukolera itubate time chako celebrate ngomugusi ochiramo omugusi oibangira kolende tali birundu bieko kubolikero keke kyobo mpi tali era bieko tonginaro na kimunyambane mbaro enzali mache noali enzali mache mungwanja mbeki kado kidogo yakora ero vero consistency gasina sinu waka timeti dinengora moraba na birundu bago tara bona abuninde confuse kidogo tiniko mukunera lakini tenda kuna maintenya yabere tongi ne nyambane nkaimole kero birundu akoni Jubilee nkaimole ebinyoro ime boniga Jubilee ne kiame kenyi ndobento ko kioni gusi abantu bagyanchirane pagetere buna bagotere byama bininde konye lakini boniga kero birundu albi ka koni Jubilee nkaimole kero birundu akoende binyoro ime amatanga ogamba n'abantu boda inunga imo gotoka mokora kali Matiang'i aro kwanza nyambane taikora kali Matiang'i aro inka imo gotoka nyambane na murocha matanga bonyonga Nairobi utawala talibusi nenenga marashinga kichinde kara matanga binyoro once lakini jadura borani inka yi okengo nyambane era ala samone campaign yakokara is it all about prestige telling I'm asking you are going for that seat era koro kananga na enu bachi baso sonoro na nabo kubulikiro no ekene kero Matiang'i aganeti on the Jubilee ticket keso na batavinga Japhet Nyakundi na choru na Judy njedinde tiko kumia gara magendo na kateki naro osoro na choru na Jubilee na choru na Judy na choru na kama magendo yours I don't care because magendo na kateki naro nenda banaba kusi Matiang'i sekubwa amuna abantu baye ikobona umugusi first of all
Jakatubuli bali banda maswali we katubabuli inunga imole kero keke kurwaniro because nyali bali chache is where there's a problem. West Mugirango kili achire kili jubilike kwanda yego tikara in fact yo nemo Steve Mugaka tuanjira ni kioli selina ki erango endalika gatuko gambera amangana nuti Mugirango nindo che mukinoka saino lakini bado nyamukotali mobe toko gena gabrabo magendro tayo buya lakini abantu bonzi bara na bamutiyange bani mumanyi ngwete na barera nikiroko kile kingo suka mutu wake bomachoke borabu barongo ochakire kubuka konyoralire munda cyo mokongo nabako muiraka lakini konyochakire okora kubuka ochakire kubuka konyoralire do togo chaka bomachoke chache Alpha Miruka kidogo na bata abantu bako mupinga bakongo iyo ndokera tu sareni kyo nechibesa na Alpha Miruka no mungaine yakana betu na gamba nabantu ene nawo name to we call kora kyo botoherero yani is humble mutu yabantu tanga bangwa na abandi and he speaks with a lot of wisdom. I have a lot of respect for Alpha Miruka aba kusiba minto bono nali kusaba abantu bali nyali bali chache e constituency bate mpake town babuke bali bakubuli kirugike babuke mo basukutikira birundu byikwera kuchiana kiko kera lituko cyo chukonyole ticket nene no muri kabisa nene mukwera kuchiana no let justice be done mwensi book abangina banyali bali chache nyali bali chache kikugwa in the histories cyo chakuba written down about nyali bali chache you'll be in the wrong books yakani numako ko mochere nene numako kuchingende nene numako kuchibesa mono kerengo kora utafiti yanengo tale binyoro chi stage ngo boli abantu nkajora abamura bata abayiru chibesa na zaidi baliri lakini ekero yakana singo asematiyange lakini abangina kidogo muwe gerase chibesa mwakwamero mulikoza tengo mochi kwakira kura nene mulikora kisaini singa muchi wakashikura besa chitayo kuika tonyole obugambi ubya nyali bali chache chiskuru chikwa gachu South Mugirango chiagachu nyali bali chache chipara chikole tu north kichuti chache north chire tu nyali bali chache kera to konyoranga chibasa ri chikwena nu in other constituencies bina Samuel Arama kwena na Nakuru chienda no nyali bali chache that is what we need ntobase kwikanga kusi tuasiriliwo ntu basi kusali siasa kusika kachinga kichiri chinde ibintu byo kubarwa toma kubuli umukwanga kwalenge kero machero kwena ndika chipara chikoro siku yense bunere abana bana ka bankole pi banta binga ina abantu busa during your time mukore tikende ya ndokari tuchikotika bana baito balere ngabachi ku change it is now nyali bali chacha basubati ka kimoranje abantu bade anga ne usqueeze bade anga ngoba bwata chimbere abagaka nabasuna chindero ga kimoranje mu base kusiri kunechibesa chiri nechibesa chino chibire chabe kukana mwacha kwegwa epara yakorosi kwe konyengero omonto bantu babere batatu begwa no guli bwe usqueeze luneire kende ukole esukali kiro ibere amasiabere na mabuta in fact tuko ogora mafuta nesukali kiro ebese yelt kiro ibere ebese yelt toma gutiki para ya chako konyikire chiro bwango igora giuski para gabu ochake kondi eparo mete ko igoro muchi igore kinyoro ye igore a constituency ye igore ward ye igore nsi that's why urike yata chake tichinyinge kenyaga nakirera atebrenga infrastructure tiga ntoba sokorara biamuno sanya sabaseni tumna next time as video stokaraga mkwa times